Udah. Masalah apa-apa tuh, lenor tuh. Kayaknya nggak jadi deh, bro. Kampung. Kamu? Bang, sampai sakit? Kampung aja pulang. Oh, kampung. Ini rumah lo sih kosong ini. Ya, pengen dipakai lagi. Jak, taruh sono Jak, taruh sono Jak. Taruh sono Jak, ntar buat main-main pocong-pocongan besok-besok kalau ada orang. Pocong-pocongan buat. Ntar kalau kanan kiri di bawah. Ya udah makanya taruh rapin dulu itu, taruh sono. Di bawah ini. No, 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 no. Wak, ya. Gini gua. No, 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 no. Anak kecil. No, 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 no. Itu dia, Din. No, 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 no. Apa tuh? Wah. Udah. Udah. Masalah apa-apa tuh, lenor tuh. Tahan bang, tahan bang. Bang, bang tahan ini main doang. Iya, tahan. Namanya mainan. Udah bang, udah bang. Ya. Pinggir, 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 pinggir. Iya, namanya dagang ada untung ada kagak. Iya. Ada-ada aja lu. Udah. Ini motornya ketinggalan. Bang, jalan, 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 jalan. Jatuh bisa mati. Iya. Kalau jalan bisa mati, tau Iya, nggak? Suwe bener. Bener gara-gara pocong sialan. Lah, tadi marah-marah, sekarang tawa-tawa. Bukan apa-apa, gue pikir kan bener-beneran, katanya bohong-bohong. Suwe banget. Aturan kalau beneran gimana? Atau beneran gue kabur. Bener.